السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para undangan, hadirin, wali mu'linin sè bhâdhân kaulâ hormati. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, bhâdhân kaulâ sadhâjâ è malem samangkèn ka'dinto bisa èkompollaghi è tempat ka'dinto dalam rangka bersama para mu'linin, ana'-ana' bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè berusaha menjadi orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وأورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا." Dhâddhi, orèng-orèng sè èparèngè kètabbhâ Allah ka'dinto orèng-orèng sè èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ka'dinto sèttong kahormatan sè sanget rajâ. Tapè, ayat ka'dinto ta' ambu nè ka'dinto. "فمنهم ظالم لنفسه." Tapè bâdâ orèng ka'dinto ngafallaghi Al-Qur'an, ajhâr Al-Qur'an. Tapè bânnè karana Allah. ظالم لنفسه. Tapè ghun kaangghuy nyarè dhunnya, nyarè bân saterrossèpon, saterrossèpon. Kaangghuy kepentingan-kepentingan yang bersifat sesaat. "ومنهم مقتصد." Bâdâ sè dhâng-seddheng, ya ta' pas semangat, ta' èghi. Artèna normal, normal. "ومنهم سابق بالخيرات." Tapè bâdâ orèng kalabân Al-Qur'an ka'dinto سابق بالخيرات. Betul-betul cepat mendapatkan kebaikan-kebaikan kalabân Al-Qur'an. È dâlem hal ka'dinto, para rabu sè samè molja bhâdhân kaulâ sangat punya kenangan yang mungkin tidak bisa saya lupakan selama umur hidup saya. Tentang Puncak Darussalam. Èngghi ka'dinto, bân ka'dinto sering bhâdhân kaulâ carèta'aghi, terutama guru tugas. Karena ka'dinto bâdâ hubunganna bân guru tugas dan ada hubungannya dengan Al-Qur'an. Ka'dinto bhâdhân kaulâ bâdâ guru tugas dhimèn dâri Banyuanyar, karena bi' kaulâ ka'dinto, Ustaz. Jadi programnya adalah translate, baca kitab dengan bahasa Inggris. Puh, dinah ta' mampu. Dinah ta' mampu. Bi' kaulâ pas èberri' ayat, ayat Al-Qur'an. Nèka maksodda kaulâ mandina Al-Qur'an nèka. Nèka, Ustaz, kaulâ ghun madâpa' sèttong ayat Al-Qur'an dâri nèka pessenna Pangèran. "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Bi' kaulâ èartèn, sanèka èpangartè. Nèka pessenna Allah Ta'ala. Nèka jhânjhina Allah. Dhâddhi mungkin sampèyan nèka duwâ' pèlèyanna can kaulâ. Sampèyan mon mujahidin, seorang pejuang, sampèyan neng ka'dinto bhâreng kaulâ. Berjuang untuk memajukan Puncak Darussalam. Ghi' ngadâ' ka'dinto ghi' bâk las-alas, Ka'. Mon sampèyan ta' mau berjuang, èpabâli bi' kaulâ ka Banyuanyar. Kaulâ ta' parlo è ka'dinto nèka orang-orang pecundang. Saya hanya ingin orang pejuang ada di sini. Saya kembalikan sampèyan ke Banyuanyar. Bi' kaulâ kabâlâ, kaulâ ta' bhuto. Oh, adâ' leng-leng guru tugas. Lè ka'dinto para rabu sè samè molja, barokana ayat ka'dinto. Akhèrra ustad ka'dinto dâteng, abdhina ajuwâng ka'dinto. Lah, nèka bhender. Nèka dhâggi' urusan lanahdiyannahum subulana, nèka urusanna Pangèran. Sukses ta' sukses terserah. Èngghi. La ka'dinto. La ka'dinto, saamponna ka'dinto, para rabu sè samè molja, insyaallah Pak Funa'i ka'dinto termasuk hadir kadhi dhimèn talkshow, workshop. Ponapa dhimèn? Wallahu a'lam, ka'dinto ghi' STAIN, lambâ' ghi' STAIN. Ka'dinto semua dosen STAIN hadir ka'dinto. Mabâdâ workshop kadhi, workshop neng Puncak Darussalam. Akhirnya ditampilkan hasilnya. Èngghi. Ditampilkan hasilnya dan terus dikembangkan. Ka'dinto, dan akhirnya ka'dinto dilirik oleh Diknas Pendidikan, Diknas Jawa Timur. Dan akhirnya diliput oleh TVRI. Èngghi. TVRI, diliput oleh TVRI. Oh, adâ' orèng rammè, bâdâ nyamana pesantren Puncak. Asal sèra sè onèng è kanto jhâ' alas. Ta' kèra bâdâ rèng onèng. Karena TVRI sè dâteng, ya pas bânnya' rèng onèng. Marè ka'dinto Radio Republik Indonesia jhughânan mengadakan talkshow, tanya jawab tentang Puncak Darussalam. Setelah itu majalah Mimbar, mungkin dari Departemen Agama, Mimbar, jhughânan meliput tentang program ka'dinto di Puncak Darussalam. La ka'dinto, bhâdhân kaulâ bânnè masalah seberapa diliput, tapi seberapa kuatnya konsep Al-Qur'an. Mangkana lanahdiyannahum subulana, pas bânnya' jhâlân kaangghuy Puncak Darussalam nèka bisa dikenal banyak orang. Jadi bukan hanya TVRI saja, RRI, majalah, kemudian banyak artikel-artikel dan seterusnya. Ternyata Allah berikan itu semua. Ka'dinto satu ayat. Bagaimana dengan 30 juz? Paham èngghi? Pas ta' sabiqun bil khairat. Mon 30 juz. Wong satu ayat saja masih ngabrek. Lha ka'dinto kekuatan, sebuah energi yang luar biasa. Dan kami memang mulai dari awal bahwa konsep ini akan kami dasarkan pada firman Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena dua sumber ini adalah yang ada garansinya. Mon orèng berpendapat, bisa diterima dan bisa ditolak. Seumpamana bâdâ ahli, misalkan Pak Funa'i, "Thank you, Pak. Pendapat ka'dinto dâri ka'dimma?" "Menurut analisa abdhina sè ka'dinto." Ya, mau terima ya terima, mau tolak ya tolak. Sama dengan pendapat saya. Kaulâ biasa manabi rapat. Kalau salah saya, ya bisa saja semua pengurus menolak pendapat saya. Jangan kalian semua menjadi, napa nyamana, pendukung kesalahan. Jangan, dari siapapun itu. Nah, itu sama, napa nyamana, diterapkan semacam ini. Nah, para rabu sè samè molja, dhâddhi ka'dinto. Dan alhamdulillah, sè samangkèn ka'dinto iklan, ka'dinto pertama kalina bâdâ iklan 10 juz. Pertama kali. Dhimènna ka'dinto 30 juz, mon ta' 30 ta' iklan. Ponapa ra-kèra? Lah, ka'dinto biyasana, ya ta' langkong, mon la korang biyasa, dâ'-adâ'ân pas langsung 30 juz, bisa ngebleng ka'dinto. Dhâddhi mulai dâri 10 juz, molaè tampil. Untuk 20 juznya mulai tenang. 30 juznya ta' pas ngèdhâ. Kèng tèngghi, ta' pas ngèdhâ, kèng ghun insyaallah jauh lebih tenang dan lebih lancar lagi. Nèka harapan. Harapan. Adapun beberapa sikap dâri pondok ka'dinto, bhâdhân kaulâ selalu menyampaikan, tako' bâdâ sala paham. Aponapa neng è puncak ma' ta' èpanoro' musabaqah. Apa? Anu, musabaqah. Dhâddhi bâdâ lomba-lomba musabaqah. Bhâdhân kaulâ ta' ngarammaghi, sènga' lho, tako' èsangghu kèng ngarammaghi bhidhâ. Ka'dinto masalah bhidhâ penempatan aja. Penempatan. Dhâddhi saèstona ka'dinto bhunten ta' ngarammaghi, kèng lakar ta' èpanoro'a. Karena menurut abdhina, Qur'an ka'dinto sangat mulia. Sangat mulia. Jadi, berusaha semaksimal mungkin kaangghuy jauh dari sifat riya. Usaha, usaha. Usaha, ta' ènggi. Usaha. Manabi ta' bisa dijamin, bhunten. Sè noro' lomba ya ta' bisa dijamin, ta' pas mastè riya, bân sè ta' noro' ta' bisa èjamin jhughân ta' riya. Bhunten. Bhunten. Nah, karena hal ka'dinto bhâdhân kaulâ enga' sèttong hadis. Kèng ka'dinto hadis sè lanjhâng, bâdâ tello', termasuk orèng matè syahid, orèng sè bânnya' pèssèna, bânnya' sadhâkana, sè nomer sè nga-tengnga ka'dinto orèng alèm sè, orèng alèm pas maca'an Qur'an. Dhâddhi ka'dinto èparèksanè bi' Pangèran. Èntè' lo, bâ'na ca'na kèyaè rajâ kowa. Ènggi ka'dinto, abdhina berjuang ka'dinto, Ghustè, neng è jhâlânna ajunan, kalabân èlmo abdhina, bân kalabân Al-Qur'an abdhina. Oh, dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Apa, ca'na sapa jârèya? Bâ'na jârèya ngajhi èlmo, alèm, maca Al-Qur'an, bâ'na kèng ghun terro èkoca'a alèm. Wuh, mon alèm rowa la, kèyaè rowa, adâ', tadâ' polè. Ghun terro èkoca' nga' jârèya bâ'na. Bo'oh, mon rowa qari, huwa qari. Qari. Terro èkoca'a nga' jârèya bâ'na jârèya makè maca Qur'an. Èrèt-èrèt ka naraka. Hadis. Neng hadis ka'dinto karena hadis lanjhâng, ta' ènggi lanjhâng ka'dinto bâdâ rèng sè matè syahid, terro èkoca'a angko. Adâ' sè èrèt ka naraka. Bâdâ orèng sè lebur sadhâka, terro èkoca'a lambâ'. Padâ ka naraka, tadâ' nilaiya. Manabi sadhâjâ ka'dinto ta' èjhâlânnaghi, dhâddhi ka'dinto usaha. Bagian dari usaha. Dhâddhi ka'dinto beberapa hal, bân kadhi ponapa dengan qurra? Qurra è ka'dinto sama, dilarang. Haram, bhunten. Ta' haram. Lagi, aponapa ma' dilarang? Hanya saja kami ingin pada posisi, bânnè pas dilarang haram, artèna ka'dinto tidak dilaksanakan, tidak diajarkan. Jadi qurra tidak diajarkan. Apa-napa? Karena manabi saka'dinto logikana. Jadi logika bisa ètarèma, bisa ta' ètolak. Ta' ènggi. Ka'dinto. Logikana saka'dinto. Mon bâdâ rèng abhâjâng, pas aqurra. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng abhâjâng. Ra-kèra sè lowar nèka dâ' remma. Sapa roma abhâjâng ma' ènthè'-ènthè'? Bhender napa bhunten? Bhender. Padahal orèng ka'dinto terpa'na dhep-adhebbhân bi' Pangèran. Bân sè èmaos adalah kalamullah. Ma' pas èkoca' ènthè'-ènthè' bi' orèng. Polana, mon mètorot bhâdhân kaulâ pribadi, lagu kajhi ka'dinto sobung ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi. Mungkin. Ta' langkong. Itu pendapat pribadi. Jhâ' sènga' la kaulâ, kaulâ kan ma'lè fair. Ma'lè fair, ndak apa-apa, saya punya pendapat. Dan saya, kaulâ ta' sama sekali tidak menghina. Bhunten, tidak merendahkan. Bhunten, tidak merendahkan, sama sekali tidak merendahkan. Qurra misalkan, bhunten, biasa. Mon dhimèn ngonjhâng è ka'dinto. Kèng sareng abdhina di budina la tartil bhâi. Nah, nga' rèya qiraah sè, ya, secara ponapa nyamana sanget, ya, warattilil Qur'ana tartila. Rèya sè bâdâ neng Qur'an rèya. Sè bâdâ Qur'an nga' rèya, bân nga' rèya sè patot kaangghuy èmatorraghi ka Allah Ta'ala. Dhâddhi mon pas maca, anu, "Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina amanu." Ah, kajhi sè ghi' bhuru ka'dissa'. Èbâca è dâlem solat, kadhi ponapa? Sè ngèdingngaghi nangès. Anapa? Duh, ko' cè' sennengnga. Ghi' bhuru maca'an Al-Qur'an. Tèngghi. Coba paha qurra. Bhendher senneng. Kèng ma' paha. Ma' masih konjhângan orèng rè. Pèrèken konjhângan. Pas nabi-nabi berkat dâ' molèn. Lha ka'dinto noduwâghi. Nah, dhâddhi bhâdhân kaulâ, makanya ka'dinto Sudah, tartil saja. Jangan diajarkan yang seperti itu. Dhusa bhunten, ta' ngarammaghina. Tèngghi. Dhâddhi, ka'dinto sikap semacam ini kami sampaikan supaya tidak ada salah faham bahwa ini adalah pandangan pribadi, bisa diterima dan bisa ditolak. Bâdâ orèng, "Engko' ta' sependapat dengan beliau." Ya, ndak apa-apa. Tidak apa-apa. Sangat terbuka. Tèngghi, tidak sependapat. Memang ndak apa-apa. Nah, bân ka'dinto sami menghargai. Kami sangat menghargai. Tako' èsangghu, ponapa nyamana, terlalu ekstrim lah, bhunten. Tadâ'. Ka'dinto malah sangat diajarkan arti toleransi, ka'dinto sangat diajarkan. Kami tidak biasa dengan masalah, bikin masalah. Tèngghi. Tapi terus ingin berbuat baik dan menunjukkan nilai-nilai kebaikan. Mungkin ka'dinto saos. Moghâ-moghâ iklan Al-Qur'an ka'dinto cita-cita ka'dinto. Kaulâ cita-cita bân taon terro bâdâ'â iklan. Dhimèn ka'dinto jhârân berabit, yâ. Ghi' bâdâ 7 taon, 5 taon. Dâri pertama ka'dinto ka kedua. Dâri kedua pas molaè jân semma'. Pas molaè jân semma'. Mangkèn ropana bân taon. La dâpa' pon bân taon. Kèng ghun ghi' sakonè'. Ta' napa. Kaulâ terro bânnya' karèna. Bâ' ollè ta' ghi' mon terro bânnya'? Ollè. Ghi' bhuru sanga', sè 30 juz du orèng, ta' napa makè ghân duwâ', èten-latèna terros. Sè ronèng lebbi lepas 30. 30 juz, 30 orèng. Mungkin, ma' ta' mungkin, nah. Sè penting terros usaha. Tèngghi. Ta' dâpa', tadâ' penjarana. Kaulâ biyasa ngajhârin ka na'-ana' sè nga', Cong, mon andi' cita-cita jârèya patèngghi, sabâb cita-cita jârèya ta' osa mellè. Polana sè tèngghi cita-citana pas, "Buh, bârâmpa jârèya cita-citana ma' pas cè' tèngghina dhin bâ'na kowa?" Ghân bârâmpa mon cita-citana tèngghi? Ta' langkong, ka'dinto kaulâ lakaran kadhâng iyâ bâk cerobu, bisa èkoca'aghi bâk cerobu. Bisa. Kèng kaulâ biyasa. Puncak Darussalam harus go internasional. Wuh, ghântheng. Tèngghi. Buh, ma' apa roma kèya? Ma' bus-ngobus, la torot, dhâddhina koca' ngobus, koca' ghilâ la torot. Tèngghi. Sè penting kami usaha. Ghun nèka tok, ghun. Usaha. Bâdâ usahana, bâdâ langkana bânnè ghun acaca malolo. Madâpa' ta' dâpa' torot. Orèng sè kadhâng, tako' èghellâ'-ghellâ' bi' orèng, can. Oh, ka orèng aghellâ' tako'. Tèngghi. Ka orèng aghellâ' tako'. Napa polè? Kanjeng Nabi nèka èpatè'ana, ta' tako'. Kanjeng Nabi èpatè'ana karo ta' tako'. Ka orèng aghellâ' tako'. Rèpot. La ghellâ' ma' ka orèng aghellâ', makè nangès ta' tako'. Tèngghi. Nah, nèka. Ta' todus, ma' todus, sè todus sè tadâ' cita-citana jârèya sè todus. Ma' sè andi' cita-cita sè todus. Tabhâlik. Tabhâlik ta' tabhâlik? Tabhâlik. Orèng sè ta' andi' cita-cita karo sè malo, todus. Karna jhâ' manossa tadâ' cita-citana, ta' rèpot. Nèka. Nah, kaulâ lakaran nga' nèka. Dhâddhi, lepas ghâbây cita-cita sè tèngghi. Ta' dâpa', ta' napa. Jhâ' rèng ghun rèng terro. Ta' ghulâ-ghulâ mobil saompamana tèngghi. Ghulâ terro Fortuner. Sè ètompa' napa? Carry. Yâ ta' napa. Tompa'a Carry. Kèng ghulâ pagghun terro Fortuner. Sanèka tèngghi. Jhâ' ghun terro. Sè penting jhâlânna pabhendher. Pabhendher. Nah, nèka lho, kaulâ sanèka tok. Ta' maèn ribet. Kaulâ lakar ta' endâ' ribet. Ta' endâ' ribet. Lakar sè lebur sè nang-tennang. Istilahna 3S, santai, serius, sukses. Kalabân santai bhâi, ta' osa, wah, rong-teberrong dulu, anu, biyasa santai. Sakèng serius. Jhâ' ta' serius. Mon ta' serius, kaulâ kecceng ghighir. Yâ ta' langkong. Kaulâ kan, kadhâng, tapè malarat, bhunten ta' pas kor ghighir. Èbitong ghâllu bi' kaulâ. Dâ' remma ngangghuy ghighir, ghighir, ghighir sanèka. Bhunten ta' pas di sekolah ghighir. Ta' pas kèng èsangghu lakar lakona ghighir malolo, bhunten. Kèng ghun Maksodda ma'lè serius sanèka. Polana bân kaulâ la dhung-kodhung acaca ka orèng, acaca ka pengurus, acaca ka wali santri, jhâ' Puncak Darussalam nèka andi' mèmpè go internasional. Dhâddhi, mon pas orèng ta' serius malolo, la pas bè'-kalembè'an malolo, bilâ sè dâpa'a? Ngober, gas sanèka, wong sanèka, tèngghi. Tongghâl kapal karo mon la ngabbherra, pas santa', buru ngabbher. Mon ghun ghu'-jhulunggu'ân ngabbherra ka kamma? Tèngghi. Ta' nèng nèka, ta' nèng ngabbher mon ghun ghu'-jhulunggu'ân. Nèka nabu gas, nabu pasanta'. Sanèka. Buru bisa ngabbher. Nah, nèka. Dhâddhi kodhu bâdâ logikana kèya, ta' pas bânnè pas pasra ka Pangèran, pas nol-nol sanèka, ya ta' bisa. Kodhu bâdâ usaha. Mangkana Siti Maryam, "Wa huzzi bi jid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya." Ta' Pangèran ta' bisa napa toron sanèka. Ta' usa adu-onduwân. Bisa. Kèng napa ghi' soro ondu? Ghânèka bâgiyân dâri usaha. Ikhtiar. Nah, ka'dinto. Moga-moga manfaat, bân moga-moga semakin sukses di Puncak Darussalam tentang pendidikan Al-Quran. Kami ingin terus berjuang bahwa Al-Quran ka'dinto betul-betul bisa dibuktikan kepada dunia, kepada masyarakat, bahwa Al-Quran nèka tadâ' masalah. Tèngghi, walaupun mangkèn semakin banyak, semakin gencar orèng-orèng sè bâji' ka Al-Quran. Tapi kita tidak akan melawan mereka dengan kebencian. Tapi kami ingin menampakkan bahwa Al-Quran adalah rahmatan lil alamin. Adalah kita menyebarkan kasih sayang. Ka'dinto mungkin yang ingin kami, ponapa nyamana, tunjukkan kepada bangsa, kepada negara, kepada dunia bahwa Al-Quran adalah pembawa kedamaian. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.